أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. اللهم لا علم إلا ما علمتنا، اللهم لا علم إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفع لنا ما علمتنا، وزدنا الهدى، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تجعل ممن زين له سوء عمله فرآه حسنا فأصبح من الخاسرين. وبعد، إخوتي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام كما أقول: سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Bilang nia ba na pangeni-ngenin tanu kanu Allahu Ta'ala endaw i mambitiala tanu sia, a nia nin maana kakauyan tanu sa guna sia kanu tilinduan uyag-uyag tanu sa dunia, ya nin kasela-selan na su uyag-uyag tanu sa akhirat na pambarakatan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Bilang ya ku nia kalinian a kasumpatan tanu na pantag sa manusia a nia sia sa dunia. Kagina mapayag a benal i kinadtalu nu Allah i kalima ba nia insan. Tig nin, والعصر إن الإنسان لفي خسر. Ya nin maana na inidsapa nu Allahu Ta'ala kanu pedsagad a timpu i sabenal-benal tig nin su manusia na dalem a ya nin maana kalugian. Aden bu sia tinabian nu Allahu Ta'ala, tig nin, إلا الذين آمنوا. Ya bu di tabia tig nin a da malugi atawa ka di malugi a manga taw na manga taw ba nia a nalitiaya sa tidtu-tidtu a kinapalitiaya kanu Allahu Ta'ala. آمنوا وعملوا الصالحات. Endu minggalebek silan sa manga galebek a manga mapia. وتواصوا بالحق. Ipamagusiatan nilan su kapedtalu sa bantang atawa ka su agama. وتواصوا بالصبر. Enggu ipamagusiatan nilan su pedtalu a nia nin maana katikeg sia kanu manga batalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tanu itagu sa ginawa na taw a nia na dikena nia bu mabatalu i ya nin maana taw a di palitiaya. Ka aden antu na amengka su taw a da palitiaya na dikena batalu ka lipung. Ya ba nia pembatalu nu Allahu Ta'ala na su taw a ya nin maana palitiaya. Na sabap na aden sia isa hadis Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa nia a kinadtalu nu Nabi na kapakay a timpu tanu sia sa liwawaw na dunia. Na maitu ba sa pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratul Asr. Amengka di tanu imamanan na madakel a timpu i pedsagad nia kalugian i kakua tanu. Sa dikena nin maana a kapegkalugi aden antu kalugi ta sa pantiali. Ka nia den mapasang a benal kalugi na taw na lu malugi sa yaumul qiyamah ka da den makabawi. Kapakay ba nia a pegkuintan ta. Hadis Nabi na tig nin, اغتنم خمسا قبل خمس. Pamakuti ka, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, su lima timan. Ngin man i pamakutan ba na اغتنم خمسا قبل خمس. Paganay na tig nin, شبابك قبل هرمك. Su kapia nu lawas nengka, su kanguda nengka, sa timpu mapia pan i kadsangkad-sangkad nengka, mapia pan su kanggugulawas nengka, na pamakutan ba intu sa unan a di pan pegkatuwi. Ya sia pakaisa. Su manga kalukesan tanu na ya nin basa Na maya turan pamakutan i kanguran a ginawa. Na dikena entu su langit entu kagina ya nin kapamakutan na dunia. Ya sia tidtu pamakutan a taw na kapia na lawas nin sa sia nin mausa su lawas nin kanu kasimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ya tanu itagu sa ginawa, lawas a nia na gapakay nia amana nu Allah Ta'ala sa lekita. Salig. Ka aden isa a hadis nu Nabi a gapakay su paut a nia ba. Tig nin, "Lan tazula qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'." Di matag, tig nin, melekat su palu nu ulipen nu Allah lu sa kanu adteban nu titayan sa siratal mustaqim, taman a di makaidsalu nu pat timan. Namba na sia ta sa timpu a pedtalun ta sa masenget ka sia ta sa adteban a naraka kanu kapedtitay sa siratal mustaqim. Na su di kapegkalekat u palu ba antu na pat timan i pakaidsalu ba. Paganayan na an umrihi fima afnahu. Su kalendu nu umul nin, endaw nin pinupus su kalendu nu umul nin. Kagina su ummat Muhammad, na aden pakapagumul nian, normal a umul ummat Muhammad a pageletan na 60, 70. Nia i mana upama nengka aden san pedsusubla, na gapakay a bonus. Pageletan na 60, 70 na upama nengka sa sekita ka nakasot den sa 40 i idad ta. Nia nin mana nakalamig. Na su 40 ba antu na gapakay ba antu idsan nu Allah endaw nengka inusa benal. Atawa ka ya nengka makasawa tig ka sia ku man inusa kanu simba sa leka. Ugaid na amengka ndebut ka, na ya bun, ya nengka bun den makukuma su langun nu sukun nu lawas nengka. Kagina lawas nengka ba antu, na upama nengka ndebut i taw, ka nia nin mana tig nin langun a namba tig nin na sangku den inusa sa simba sa leka, inunta pendebut ka. Na nia bun talu na su ilay nengka, sa tig nin kalebut nin na dikena bun a tig nin nengka pendebut sekanin. Kagina lu sa yaumul qiyamah, na nan sa Surat Yasin. Tig nin, "Yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ya nin maana na ya bun pedsaksi na su ilay nengka inilakaw nengka, su lima nengka inipangamin nengka, upama nengka nangami ka. Na ya nin maana tu i pedsaksi sa ka di ta pakandebut, ka su ngali na nakalak, ya nin maana pinamanay. Na di ta pakandebut. Na entu i paganayan na idsa, na di ka mabaya pakaawa lu sa adteban a naraka kagina aden man antu manga pakaidsa sa leka. Na paganayan su umul, endaw nengka inusa su kalenduan nu umul. Ikadua na wa an ilmihi fima amila bihi. Su taw a migkataw. Aden antu na su sekami manga pagali, ya nu kapegagedam na pedtalu kami sa maya masakit a bun i kadtalu ni kuana. Su sekami nia na nia importante a gadtalu nami i bantang. Kagina lu sa yaumul qiyamah, na amengka makanaraka den su pamakanaraka, na tig nin namba tig nin a ustaz, tig nin na pidsalimbut aku tig u pakanaraka. Tig u entu ba tig nin, da tig nin nakua ku a tamuk nengka. Da tig nin nadsalimbut ku sa leka. Tig nin di, pidsalimbut aku nengka, di aku tig nin matag papanaraka ka pidsalimbut aku nengka. Tig nin da tig nin. Panun besen tig nin ukit a kinadsalimbut ku sa leka. Sekanu tig nin i nakataw sa bantang a kanu i kapendupangan ami, ngintu ka na talu sa kami namba kadupangan benal. Na dikena nami kahandal ka pedtalu nami sa aden antu na malu kanu kasakitan, i maya si kuana na ya masakit a bun i kadtalu. Ugaid na importante pakalikuas kami. Kagina lu sa yaumul qiyamah na ya nin maana makapasangay bun i taw nia sa kanu kaped. Su taw a midtalu sa bantang, na aden antu na lu nin pan ba masampay ba su kinadtalu nin sa bantang. Su taw menem a katawan nin i bantang a di nin pedtalun, na masela benal i problema lu sa hadapan sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ilmu ba nia, na nia importante na gadtalu nami su ilmu a ya nin maana na tawan nami. Kagina aden hadis nu Nabi. Tig u Nabi Muhammad, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man katama ilman aljamahu Allahu bilijamin minan nar," aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Tenganin i taw a di itagu nin i kataw nin ka di nin ipamandu, di nin talun su bantang, na lu sa yaumul qiyamah na umbalan nu Allahu Ta'ala sa kakang, antu a kakang na lu pun sa naraka jahannam. Wal iyadhu billah, lindungen tanu kanu Allahu Ta'ala. Nia ba i kapedtalu nami sa kanu paidu a nasabutan nami. Ikatelu a ipagidsapan sa kanu taw sa di pon malekat i palu nin lu ba sa adtaban a naraka. Tig nin, wa an malihi min aina iktasabahu wa aina anfaqah. Su tamuk u taw, panun i palas a kinapantian nin. Endu panun, endaw nin inusay su napantian nin antu. Ngintu ginamit nin bun sia kanu galebek a kalilinian nu Allahu Ta'ala, atawa ka endaw nin inusay. Nia ba na kanggan tanu sa tudtul a ped. Aden a nia isa a mama a ya lun pembedtuan na si Miskina a mama. Si Miskina a mama nia na ya nin bu uyag-uyag na mana uyag-uyag a papanuk. Makapantiali mapita. Malu ba di pan katawan endaw nin menem makua i gabi. Nia ba kapakay kakuayan tanu sa ginawa. Na si Miskina a mama na natabuan nin su timpu nu datu. Antu ba a datu na tidtu a migkawasa. Kawasa mangawasa antu a datu. Na ya tuman nu datu na umengka tig nin sa nia den ba tig nin i patay ku kapendalu ku nia, na ya ku tig nin ipedtutuma sa lekanu na kua kanu sa bugadu. Antu a bugadu na nia nin maana matapik ku sa didalem a pakuburan. Sa taman bun na su pelebengan nu na andang a sinenggayan den su pupuesto nu bugadu. Ka basta u matay i datu antu, na bami sa tenga nin i pinakamategel a bugadu a nia nin maana petapiken nin lu sa didalem a pakuburan. Ulian nin, na ngin ka pan kaguda den ba sekanin masaut a kapatay. Na su kinasaut u kinapatay lun, na iniwasiya nin, initutuma nin. Tig nin upama nin tig nin ka makakua kanu sa pinakadsamping, pinakamategel a bugadu, na ya ipepirmi lu na pembuaden den i tamuk ku ba nia ka ipagegay ku sa kakawasan. Guna nin masak si Miskina a mama a nia nin bu uyag-uyag a mana uyag-uyag a papanuk. Na ngin, maya seka i pakapagabugadu sa datu nia. Ka kan ipirmi seka ka sabad sa kakawasan. Ulian nin na sabap sa kagilek kapasangan su taw antu sa uyag-uyag, na tig nin migkawasa i taw a nia sa matekaw. Na si Miskina a mama, na katawan tanu i uyag-uyag na maugen a kapaguyag i mana uyag-uyag a papanuk ka. Di ka kapitan nin pakatawan tanu i kuan i tilakan. Kengkas katudtul. Kayudan sekanin sa nia nin maana nalitiaran sekanin sa nia nin maana pandu. Na ulian nin, na su langun nu manga taw na lu sa liu bengapa. Ka kagina sia sa hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na endaw den tig nin i kapasad lemebeng sa taw a nia ka katampulan den sekanin sa kanu ipedtampul. Na tembuan tun dua su Nabi. Sa ya dua nu Nabi, tig nin, "Is'alu li akhikum wa salu lahu at-tathbita fa innahu al-ana yus'al." Endaw i kapasad nu Nabi lemebeng, na ndua sekanin sa tig nin i pangeni tanu i pagali tanu. Kagina tig nin endaw den tig nin i katapalu tanu sia ba na makauma den tig nin i bangingidsan na malaikat. Na sa taman bu na lu den si Miskina a mama sa kanu puesto nin. Na su puesto nin antu, na nia nin maana ba, endaw i makauma na sekanin i pedsawa sa idsa. Na pagan-paganay na gedam antu a mama. Na nakakineg sekanin sa mabagel benal dagu sa di nin petikan i kabagel a kapegkauma na manga malaikat. Ulian nu entu ba, na guna den makauma na da madtulan su nia nin maana su minatay. Ka nia bu inisumalia sa lekanin na aden naut nin a tali a manaut kagina inumbal nin a sabitan. Kagina tabiat taya amengka gogi kapedsangiawa, na aden antu na bangita sa pakampakuta. Ka entu ba i kapegkaludep su sangiawa. Ulian nin, na entu ba inidsa nu malaikat, ngin i sabitan ka anan? Tig nin tali. Tig nin endaw nengka nakua? Tig nin naut ku anan sa manga ligid a. Nia ba kawag a di kapagetaw sa kuan. Na Su kapembitiala nin ba antu na uman pembitiala di pedtika sekanin ka magugung i katanug nin i nia nin mana pelumpak kanu tangila nin. Tu ba i di nin pedtika na katanug antu. Endaw nengka kinu? Ngintu na kapagataw nengka? Ha? Ka nia ba na ped ba i nia panduan a makua sia ba. Piangin den i kanut i makua ta na u matun ta pan i kanu na ipagua. Na taman man sa da madtuan su datu ka nia bun a tuan na talib antu. Nia nin mana ini su maliaw, endaw nengka nakua panun i kinakua nengka, ngintu na kapagataw nengka? Taman sa ulian nin man na nakabaku sekanin lemiu malaguy, ka di pedtika kanu katanug. Da madtuan su datu. Ulian nin na sinulu su madakel a taw. Tig nin, ay, su piremiu, su piremiu. Na tig nin, di aku tig nin pegkua, di aku tig nin pegkua, kanu. Ka nia pan basi tig nin i manden i kadakel na taw. Apia tig nin talib a nia tig nin na sabitan. Na di ku den tig nin magagi kapasang a kinasumaliaw sa. Di aku tig nin pegkua, di aku tig nin pegkua. Di aku tig nin pegkua sa nia nin mana kakawasa. Na sabap na masela ba i pegkuayan tanu saguna. Magidsan, dikena nia u pedtalu sa maya sia sa kapananamuka, magidsan apia sia sa kakamal. Ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Langun nu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aden inisalig sa lekanu, aden inipatuan sa lekanu. Na uman i isa tig nin a sinaligan, aden inipatugan, na lu sa hadapan sa kanu Allahu Ta'ala, na ibagidsal bun i nia nin mana inisalig ba antu. Na nia nin maana manga pagali ku sia kanu agama Islam, nia ba na masela ba i nia daur. Masela ba i nia asangan nu uman i isa sa lekitanu, ka su mama sia kanu walay na nia pagan-paganay a salig lun na si kaluma nin. Ngintu na pamanden nin bun sia kanu kapagagama? Ngintu na tarbiya nin bun sia kanu kapagagama? Temundug kani kaluma nin na su manga pamilya nin. Ngintu na pagungayan bun sia kanu katidtu nin sia kanu agama? Ngintu nia nin maana na kapapangagi nengka bun sia kanu pangagian a kadsalapan a katuntayan nin su agama, ka amengka da, masela ba i nia sumalia sa kanu taw, sa hadapan sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tu ba i tamuk antu. Ikadua, nia nin maana di pan katipalu nia, ka nia nin maana, ikadua su tamuk a ipagidsa. Panun i pala sa kinapamantiali? Ngintu na, nia nin maana, nakanggay nengka bun su kawagib u Allahu Ta'ala, atawa ka panun? Na ped pan a tig nin, wa an jismihi fima ablahu. Su kapia nu kinanggulawas. Nia ba kapia na kanggulawas ba na masela ba sa ipedsumalia sa taw. Ya tanu itagu sa ginawa, lawas a nia na ngin i uyag-uyag nin. Lawas a nia na dua timan i nia pedtabed ka su ngiawa endu su badan. Na nasisita den a benal na makanggay nengka i kawagib i ngiawa nengka, makanggay nengka i kawagib i badan. Ya uyag-uyag i ngiawa na kemambun sekanin sa tilagad, maniudtu ka nan su waktu na subuh nan su tilagad i ngiawa. Su zuhur nan su kapaniudtu i ngiawa. Su magrib, isa, na nia nin maana uyag-uyag i ngiawa namba. Na di na benal kapakay sa taw, ya nin bu uyagen na badan nin. Pia-pia sekanin peganggas, tidtu den i kangasela na kinambuya nin. Inunta migket i ngiawa nin ka di nin papegkanen, ka di nin tademan u enduken ka inaden nu Kadnan sekanin. Ka masela bun ba i nia masuliya sa hadapan sa kanu Allah. Di tuntayan na taw ngin i kahanda sa kinaaden nu Kadnan. Ya kahanda sa kinaaden nu Kadnan sia na dikena nia kinaaden sa lekita, maya pinandaguday na pinadtaritan sia. Nia tidtu a inadenan sa lekita sia, makasia ta sa dunia, na endu ta masimba su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da kahanda ku, tig u Allah. Tu ba i kahanda sa kinaaden sa jin endu manusia, na endu tanu masimba su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Ya makuang a benal manggula na taw na di nin tuntayan i kahanda sa kinaaden nu Allahu Ta'ala. Aden taw a ya nin busabut sa kinaaden nu Allahu Ta'ala sa lekanin na uman bu giamat a katademan nin su Allahu Ta'ala. Ya nin mana uman giamat a entu ba edsambayang sekanin. Aden menem taw a ya nin bu katadem kanu Allahu Ta'ala, uman segun, ka uman buka. Uman buka na hajj, udi uman buka na puasa. Na amaingka maitu ba i tuntay na taw sa kinaaden nu Kadnan, na maguman sekanin sa pamikilan enggu makikineg sekanin sa manga indawan ka ya tidtu na simban su Allahu Ta'ala sa tagutu. Dikena endaw bu i kigua ginawa ta. Ka amaingka endu bu giamat i katadem ta kanu minaden sa lekita. Na aden taw, aden kenga na taw. Nia bu sa manga Sabadista nia uman bu Sabatu. Enggu manga Ahadista uman bu Ahad a nia kasimba nin. Na dikena mapia kenga na manusia. Labi-labi amaingka ya ta bun claim sa ginawa ta i ya ta bun manga lukes na Muslim bun. Na aden taw ya ta bun claim sa ginawa ta Muslim ta bun. Na Muslim na di nia gakua sa katupuan. Ya makakua lun na tenganin i nggalebek kanu agama. Manga pagali ku sia kanu agama. Masela i nia nin mana indawan sa lekitanu i dait a panuntayan na taw panun i kinapangaden nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Na ped antu a idsa na tig nin wa an jismihi fima abla. Su lawas a taw. Endaw nin pinupus, nia nin maana endaw nin inusay. Na sabap manga pagali ku sia kanu agama, na entu ba amaingka mauma den i katitay ba antu. Na amaingka sia kanu ped a riwaya na aden matun ka makatitay ba sa kal barqil khatif. Nia nin maana mana kilat i kengka sa katitay. Tu su manga nabi endu su manga suhada, nia nin maana manga sahid a. Aden menem matun ka a makatitay ba a zamug a batay i palitan nin na mawag menem sekanin lu kanu naraka. Makatitay entu mawag menem ka batay menem i palitan nin. Guna ibagidsa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain ba entu manga taw. Tig nin namba i manga taw na zamug a malitiaya, zamug a di malitiaya. Na nia na pangeni-ngenin tanu kanu Allahu Ta'ala na makumplitu tanu i palitiaya kanu Allahu Ta'ala ka entu ba i kapia nin kanu sekita. Labi-labi den su sekita a ya nin bun claim sa ginawa nin na Muslim bun i pagagama. Islam bun i agama nin, na Muslim bun sekanin. Na sumpatan tanu i hadis Nabi antu a pamakutan su lima timan. Guna na di pan kauma i lima timan. Na su kanguda, guna na di pan pegkatua i taw. Ya makuang a benal manggula na taw na timpu a mapia pan i lawas nin, timpu a mabagel pan su alem, na da nin pamakuti sa isimba nin kanu Allah. Ugaid na guna den sekanin pegkatua, tig nin di aku den pakadsambayang ka di den kabetel i manga alem a nia. Na dikena ba entu mapia manggula na taw. Pamakuti ka i kapia na lawas nengka anan sa unan a mabagel, mapia pan i kapukupuk. Kagina amaingka ya nengka kadawa, tig nin di aku den pakadsambayang ka di den kabetel i alem ku a nia. Inunta da nengka bun ipamagkul kanu timpu a kapia nin. Na aden antu mapia pan taliman nu Allah Ta'ala i dawa nengka. Pagali ku sia kanu agama Islam. Ikadua a nia. Nia nin maana, pamakutan lu ba sa lima timan ba antu, na as-sihhatu qabla al-marad. Su kapia nu lawas sa unan a di pan pedsakit. Mapanudtul tanu sia ba su Nabi Allah Ayyub alaihi salam. Si Ayyub alaihi salam a ya nin asal guwapu a mama. Mapia i tindeg nin a mama. Ya nin asal na milyonaryo a mama si Ayyub. Aden manga asinda nin, aden manga, ya nin maana, aden manga ransu nin a mama si Nabi Allah. Na kumplitu pan i kaluma, madakel i kaluma. Aden pan manga panunugu nin sia sa walay, ya nin maana pedtiakap sa lekanin a uyag nia. Na ugaid na mabagel i simba ni Ayyub. Tidtu-tidtu a mabagel i simba nin kanu Allah Ta'ala. Aden hadis Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Iza qawiya imanul mar'i qawiya ibtila'uhu." Amaingka, tig u Rasulullah, Nagkabagel i palitiaya nu ulipen nu Allah. Nagkabagel mambu i batalo i umpak u Allah Ta'ala. Ngin u bangagi na pedsistingan u Allah Ta'ala, ngintu makapas kanu pinangagian. Na ngin ka panggaguna su guna pembatalan u Allah Ta'ala su Nabi Allah Ayub. Ha? Na ngin i inibatalan nu Kadnan, midsakit sekanin. Ha? Saguna sekanin pedsakit sa malu nauget i kinasakit nin ka naka-18 lagun i kinasakit u Nabi Allah Ayub alaihissalam. Su timpu ba antu kinasakit nin sa maitu ba i kinauget nin na pagan-paganay a naibped na su langun nu kakawasan nin a manga ransu. Aya nin mana na pasa. Guna pedtun nu guluba, na sagay-sagay na su manga wata na namatay silan. Taman man sa naibped a wata. Su manga kaluma nin menem a ped na tinagak iyan su Ayub. Sakataw binasa maka su rahma. Guna su mapasa den su kapendalu nu Ayub ka nia nin mana midsapat den su lawas nin. Na sa mambu na su kamal sia kanu inged sa entu ba timpu. Na maya iawa si Ayub sia sa kadakelan a taw a nia, ka mangalat i sakit nin. Pangilayan tanu sa kabawangan nu sa nia mana dua i dataw nin. Sia sa lekitanu maya inibasura. Ulian nu entu ba, na sakataw i mibatiyu lun kanu manga kaluma nin ka su langun nu ped a minawa. Su rahma minuntu. Na ya problema na panun i uyag-uyag nin ka da den naibped a su kauyagan. Su langun nu manga katulung a minawa. Su kaluma nin a minawa. Namatay su manga wata. Naibped pan su asi. Ulian nin na guna su maitu ba i katamanan, na nakaulian su rahma. Sa tig i Nabi Allah Ayub, basi tig nin pangeni ka pan sa Kadnan nin, makasengaw ka pan sa katamanan. Ka mapasang den i nia na tamanan lekitanu. Naibped ka na tamuk, naibped ka na wata. Minawa pan su manga kaluma nengka. Maitu bun su manga katulung nengka. Na mangawa silan tig nin. Na basi tig nin pangeni ka pan sa Kadnan nin, makasengaw ka. Tig nin rahma tig nin. Gaya na ku pun tig nin pangeni kanu Allahu Ta'ala. Sa ya pun malendu i kinapia na ginawa ku sa da kapia na ginawa. Enu ba i kasaben nin a mama. Tidtu i kasaben nin a mama su Nabi Allah Ayub. Na kagina ya tanu itagu sa ginawa. San sa kagkabagel na palitiaya na taw na lu bu mapagunut i kabagel a batal nu Kadnan. Batal a nia. Na di nia itagu na ginawa na taw sa ginawa nin i tig nin malitiaya aku ka du ku di mabatal. Di. Nia mana lu bu mapagunut i kasela na examine nu Allahu Ta'ala sa leka. Ngintu makadsabar ka atawa ka di. Na sabap lu manga pagali ku sia kanu agama Islam, na aden isa a timpu a linemakaw su rahma, initabu nin su Ayub sa kanu pustu antu a nia mana tinalawan sa lekanian. Ka mana kainsa bedung a initalaw. Na linemakaw si rahma ba antu, ka nangay sa uyag-uyag. Na ya problema na da pedtalima lun kanu langun nu penggalebekan. Ka maya di lu ba pedtalima ni babay nambun sa pedsakit, da makagita sa sakit. Nia man problema. Pia endaw pu pagapule sekanin na di matalima. Aden isa a timpu na da den gatu nin a ukit a nia mana makapatiali sekanin. Ya nin den inabis na su malendu gaid a bukit. Ka nangay sekanin sa pinanali nin ba entu ka nangay sekanin sa na samben sa pia pegkembi makuan. Guna nin mapantiali ba entu ka nia mana aden a tu nin a nakakua lun. Na minuli sekanin lu kanu Ayub, tig nin nia su pegken. Su Ayub alaihi salam, tig nin panun i kinakua nengka, katawan ku tig nin pia endaw ka mapawang a da pedtalima sa leka. Kagina nia ka pun sa laki nia mana pedsakit. Tig nin di ku edtalu sa leka ka makaya. Tig u Ayub taman a di nengka edtalu na di ku ken. Kagina ped benal i kalimbanan nu sa lekita. Aden matun ka kanu manga lukes a pedtalun ka. Aden antu nakapantiali wata nin sa satiman a niug a nog. Tig nin datu, di nin idsa endaw nin nakua. Tig nin datu mbalingan ka pan ka basi aden pun. Ulian nakapantiali a satiman a bayabas. Tig nin datu endaw ka nakakua? Tig nin uy, Tig nin balingan ka magahi makakua, inunta da makapagataw. Na su Nabi Allah Ayub alaihi salam, tig nin taman a di nengka entu i ukit a kinakua nengka lun, na di aku tig nin keman. Kagina aden hadis nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man akala luqmatan min haramin falam tuqbal salatahu 40 yawman." Tenganin, tig u Rasulullah, i makakan sa nia mana maitu a da makapagataw, maukit sa haram i hukuman, na 40 gay a pending su sambayang nu entu ba taw amengka bedsambayang. Na nia na makalini sa ginawa. Pupus a umuwi nu amengka masela mapantay na tinggas. Na, wal iyadzu billah, lindungan sa kanu Allah. Na ulian nin na pidtalu ni Rahmah. Tig nin, tinebped ku tig nin su bug ku ka nangilay ku tig nin sa nia nin maana nakasambi, namba tig nin i nakua nin. Kagina su kinapanalig ku lun tig nin, nia nin maana makauyun sa busuk, asal a busuk. Na tu pan na kineman su Nabi Allah Ayub alaihi salam. Na kagina ya galebek u Rahmah uman kua na tagaken nin su Ayub ka mangilay sa kuyagan. Na sia pakalengkas ka tidtu ka sia den sa kanu last. Na serta mambu, na kagina nilayn nu Allahu Ta'ala i di pembaba su palitiaya nin. Tian i kabagel a taw na da bun palid u palitiaya nin. Taman sa ya nadtalu ni Ayub alaihi salam na Kadnan ku tig nin na, nia tig nin na katawan ka i bataluan ka sa laki. Ugaid tig nin na ya ku tig nin pangenin sa leka na di ka bu tig nin mamung mapapaguled i dila ku a nia endu pusung ku a nia ka di ku den sa leka katademan. Nia nin maana taman sa ped pan a riwaya na su kangug a uled sia kanu lawas nin na ipembalingan nin ba ka da ka pun tig nin mabulug, ka ba. Na sabap na guna nu Allahu Ta'ala entu ba, nia nin maana di pembaba su palitiaya. Di kasiak su Ayub alaihi salam, ka katawan nin i batalu nu Allahu Ta'ala, na nasugu mamagay si Jibril alaihi salam. Sa talu ka tig nin sa kani Ayub anan i urkud birijlika hadza baridun wa sharab. Ya nin maana na ibalu nengka tig nin i ea nengka san sa nabetadan nengka anan. Ka paganayan tig nin a embuat, baridun mughtasalun wa sharab. Paganayan tig nin a embuat na ipaigu nengka, makatundug tig nin a embuat, na ya nin maana inem ka den bu entu tig nin. Na sabap sa su Allahu Ta'ala, innama amruhu idza arada an yaqula lahu kun fayakun. Amengka aya den gahanda su Allahu Ta'ala, na apia ngin i kinasakit a mama amengka gahanda nin i kabagel gumaway sakit antu, na ya bu pageletan na su kun fayakun, ya nin maana migkabagel su Nabi Allah Ayub alaihi salam. Guna makauma si Rahmah. Su kinauma ni Rahmah antu na, ya nin nauman su Ayub a pedtindeg-tindeg a miniseb pan su kaguwapu nin paganay. Nidsa nu Rahmah tig nin da nengka mailay su mama sia. Da nengka tig nin mailay. Tig nin pangenin ka tig nin si Ayub tig nin su pendalu antu sia. Pedtatawa sekanin ka tig nin saki man su Ayub. Na su Rahmah na ga-imposible ian. Sa mabagel bun a sakit a ulian, nia nin maana minulit su kapia nu tindeg nin, minulit su kaguwapu nin. Na ga-imposible ian sa entu ba si Ayub. Tig nin saki man su Ayub. Na ulian nin na nakapalitiaya bun sekanin sa ya maana entu ba su Ayub. Ya nin maana bataluan a nia. Na apia ngin i kapasang a bataluan sa kanu taw, na edsabaran ka ya nin maana pumintu kanu Allahu Ta'ala. Aden antu na pedsistingan nu Allahu Ta'ala i bagel u palitiaya nengka. Manga pagali ku sia kanu agama. Na ped a nia, makasumpat tanu pan sa kanu ikatelu den sia kanu bamakutan antu. Tig nin ghinaka qabla faqrika. Su kakawasa nengka ka aden a tamuk nengka sa unan a di ka pan kamiskin. Ha? Ya nin maana ini na tamuk a nia na amanah i inisalig u Allah Ta'ala. Tamuk a nia na mas'ul, ikadua na ipagidsa bun sa leka ka inisalig bun sa leka. Ha? Ngintu endaw nengka inusal? Ngintu pinggastu nengka bun sia kanu lalan sa kanu Allah Ta'ala? Ngintu inenggay nengka bun su manga kawagib nu manga miskin a imbala sa zakat? Na masela benal a idsa bun benal kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na su tamuk a nia na ni'mah, limu. Limu sa kanu taw a ebpun sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ngin i di benal kalinian nu Allah Ta'ala? Tig nin wa yabta'idu anil bukhli was sukht. Ya nin maana tangkan a taw A ngin i mana enggan nu Allahu Ta'ala sa limu, ngin i mana mbuatan a kasingit sekanin enggu kaliget, tig a Meranaw. Ka di mapiya. Kagina entu na amana bu sa kanu taw. Kagina san den sa kagastu nengka kanu tamuk nengka, ngin i mana di nengka isingit, na entu bun ba i kinambarakat nu tamuk nengka. Enggu entu bun ba i kaaden, ngin i mana kinapangaden nengka sa pedsambian nu Allahu Ta'ala sa leka. Kagina langun a mutad ba nia a tamuk a usen sia kanu agama, na ngin i mana entu bun ba i ngin i mana pinautang nengka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden antu di nengka magadami ka sambi. Sambian nu Allahu Ta'ala sa leka intu. Na ya makuang a benal manggula na taw, na tig nin, an yufariqal insanul mala bil aks. Ya makuang a benal manggula na taw, na tabu kanu dua i utang sia kanu taw. U di kena seka i temagak, na seka i tagak. Na ya den pinakamapia na pamakuti ka sia kanu galbek antu a mabaluy a simban ka kanu Allahu Ta'ala. Kagina tamuk ka nia dua bu ungayan sia kanu kikuan. U di kena kadsabapan a ikanaraka, kadsabapan a ikasurga. Mapanudtul tanu si Karun. Si Karun na kana min qaumi Musa. Taw ni Musa si Karun. Na ya nin asal na miskinan a benal a mama si Karun. Tig nin, Musa, tig nin, pangeni ka pan kanu Allah. Ya nin maana makasawit ta pan sa kapia na ginawa, ya nin maana katatamuk. Sabap saguna pangenian nu Musa kanu Allahu Ta'ala, ya nin maana enggan nin si Karun sa ya nin maana katatamuk. Na sabap sa su Allahu Ta'ala mana malimu man sa ulipen su Allahu Ta'ala. Pinatamuk nin si Karun. Taman man sa kengkas katudtul, kagina nia makempet bu i uras tanu ka ipedsumpat tanu bun sa manga bitiala tanu. Migkawasa si Karun sa timpu-timpu. Sa sia kanu ped a riwaya lun, na su gunsi nu tamuk nin bu na di maita sa timan a unta. Ya nin maana apia gunsi bun antu masela den. Di kapambasi su kasela nu tamuk. Na guna su maitu den ba i kinilay nin sa ginawa nin kagina taw a nia, na ya nin tabi-tabi a manusia. Tig u Allahu Ta'ala, "Kalla innal insana layatgha an ra'ahus taghna." Manusia a nia na amengka ya nin kailay sa ginawa nin i aden kapegkagaga nin, na mbuatan a kamamasela. Mbuatan a kamamasela. An ra'ahus taghna. Na ngin i adaw ni Karun, tig nin, tamuk ku a nia lakit nin nia. Di kena inia kanu Allahu Ta'ala. Ka ba. Kagina pimbuatan a kinamamasela, kagina midsubla su kawasa. Na nia ba na masela ba i nia a mana pegkuwayan tanu sa ginawa. Tamuk a nia, u di kena ka nin ganatan, seka i gemanat. Guna makuwa ba i bitiala ni Karun sa maitu ba, na ya mimbuat a lipunget u Allahu Ta'ala. Ngin i nanggula nin? Sinilek a lupa su mansi lun, ya nin maana nakagel. Taman sa kani Karun na natapik. Kagina midsubla su, ya nin maana di den mapia i pamikilan. Ka ya nin kapegkailay sa ginawa na lekanin su kapegkagaga. Na katawan tanu i tamuk a nia na su Allahu Ta'ala pamun i pakakuntrul. Apia ngin den i adaw ka ya nin maana aden den kapegkagaga taw kena tadami ka bun. I tamuk a nia pinasambayang nu amana nu Allahu Ta'ala bu sa lekitanu. Na nia ba ped ba i nia sa kanu ya nin maana pamakutan antu, na su kakawasa nu taw. Unan a di pan mamiskin, sa ya antu muntu sa bitiala sia, na su tamuk nengka na inggay nengka su kawagib u Allahu Ta'ala, su tamuk nengka na su ped lun na usay ka sia kanu galbek a makasuport ka sia kanu kapagagama. Kagina su kasuport nengka sia kanu kapagagama na ped ba intu i kalilini nu Allahu Ta'ala sa lekita, na amengka ya nin maana masuport nengka su agama Islam. Na ped pan antu. Ikapat, sia tanu sa ikapat. Faraghaka qabla shughlika. Su timpu a maluwag pan i uras nengka. Sa unan a di pan pegkasimpit i uras nengka, u di ka pan kapageliman sa endaw sa manga galbek. Liza yajibu alal muslim. Nia ba i sabap i dait wagib sa kanu taw a Muslim. Ya nin maana na kapamakutan nin i uras nin sa unan a ya nin maana di pan pegkasimpit sa uras. Nia ba galbek ba nia maya pegkapasad bun saguna tig nin inamagtan. Na dikena gaid mapia gay nin nia. Nia pinakamapia su kagapasad saguna di manggalbek sa namapa. Imasad ka saguna. Na ya pan sia ped a di gaid mapia na aden katabiat sa lekita sia kanu manga kanguda. Tig nin, upama su manguda, su manga paganay a manga lukes tanu. Upama nin ka semambut edsambayang su wata sa mawata-wata pan. Tig nin datu, da ka pan pedsambayang ka ya mana matepu ka, dikena ka natipu ka ya nin gaid kasi a di mataw edsambayang. Dikena natepu ka natipu. Na nia ba, na dait a pamakutan i nia nin mana timpu a, nia nin mana mewap i uras ta. Aden mapamanudtul tanu paidu sia ba. Ya tanu sia ba mapamanudtul, na aden a nia edsusuid a namagenggat sian lemu sa padian. Guna sian pelu sa padian, na tig u kaka, maya ba sa nakauma tanu. Na uman i isa pamasan nin den i nasisita. Ka apia ngin a uras kapakauli tanu, na nakua tanu su kahanda. Kagina aden penggilubasa, aden pedtalu sa maya ba. Sa pantag sa kapedsambayang ba nia. Tig nin sakali ku edsambayang katuwa ku. Ka mangurat aku mambu, ka na mewap i uras. Na di, tanu sa maya upama nin ka tanu niyugan i gog. Dikena nia bu gog san sa niyugan i agas, nia nin mana matuwa. Ka aden antu apia manguda gog na bun. U makatalipendan nengka, nia nin mana kadsambayang inunta pan. Nia nin mana mewap i uras nengka, ha? Na aden antu na kuan ni malakal maut i nyawa nengka bun, ya nengka pangkahanda tig sakali ku tawbat a matuwa ku, na seka den i tuwa nin pagali ku sia kanu agama. Nia mapia, na maitu ba nia mana, semambut i taw, na nia mana kasimba kanu Allah. Na guna su maitu ba, guna sian makauma sa padian. Na tig u kaka sakit, tig u manga ped, tig nin, seka nia sakali kiuma sa ka mewap i uras. Ha? Tig u kaka sangun sakit, tig nin, na nia den ba uras a pamasan ku, ni pamasan ku. Ka apia ngin a uras kapakauli tanu, na aken aku ni pamasan. Maitu man. Guna makapasad mamasa su kaka. Ngin ka panggaguna ta makauma-kauma i alimaw nia panelu sa kanu padian sa taw. Guna den ba sian maka, guna pabagu i taw a nia. Na nia bu nakakua su kaka. Su manga ali nin na da tu ba su midtalipenda. Taman man sa tu ba i natanuan nu alimaw. Na su manga talipenda ba antu. Sa tidtu kinadzera i kanin taman sa nakapagena sian sia sa kayu, lu ba sian nakatipu. Na ya pun gelima sa mana, na da bu menem sian makalidalem gay kanu kayu ka aden a timpawan na dalid. Na sa mana nan si alimaw sa puwa ka di menem pakatipu i alimaw a nia. Guna banungtung sian a ya nin menem natungan na nipa i masela bu na lu sa didalem u kayu. Na su pedtimpawan nin, na pegkaketen a dumpaw a maputi enggu maitem. Na ya pun gelima matebped a ubur-ubur masian ko santu. Na nia na upaman ba nia manga pagali ku sia kanu. Alimaw ba nia na nia ba si malakal maut. Aden uras a apia ngin i di nengka kaiga kuan nin i nyawa nengka. Na bun u midtalipenda ka. Na tig ka sakali aku edsambayang amengka katuwa ku. Na ya nin maana na da ta makapagadil sa lutu. Na ya den pinakamapia a lutu na taw na simba kanu Allah Ta'ala. Na su kayu temen man tu a naludupan nin. Na dumpaw antu a dua timan a pegkaket kanu pidtimpawan nin a sakamba, na entu ba su kapegkakulang kanu umul nengka kanu magabi su meman, entu ba su dumpaw maputi su. Endu den i kagetasan entu ba, Na lu ka den pakabawan sa ngali na niya pendu antu ba su pakuburan ka pengapasay ka. Pagali ku sia kanu agama, kapakay ku i tanda nu i kasela na uras a niya i pedtalipeda. Kasela na uras a niya i pedtalipeda. Ka aden antu na pabal pamenem. Niya nin maana zambayang na late menem su kazambayang. Inunta makarag ku gitu. Na niya ba, na masela i kakuwa tanu sa uras antu. Si Malakal Maut, tu ba su alimu. Piyangi na aden uras a piyangi di nengka kakiugap, pegkuwan nin i nyawa nengka den, pagali. Niugap pan sa di. Na su kubur na piyangi den menem i kapananggila nengka. Na lu ka bun baku. Langun tanu, lu tanu bun baku getana. Ugaid na ya tanu bun bibidayan, na aden antu na aden taw a magkendem i niya nin maana kubur i pagulian. Aden menem taw a sabap sa kanu kapia nu gageram nin su manga pakaangga sia sa dunia, na normal sa ginawa nin i kubur. Na niya ba manga pagali ku sia kanu agama Islam, tembu antu inisugut i kambisita sa kubur ka endu nengka katademan i namagna misendaw sa kaimbut. Zurul qubur tuzakkirukumul akhirah. Bisita nu su manga kubur, ka entu ba i kadsabapan a katademan nu su akhirat. Na manga pagali ku sia kanu agama. Na niya ba, kasela na uras ba niya. Na ya den pinakamapia, na sia nengka usen sa kanu simba kanu Allah. Sia nengka usen sa tasbih. Upama nengka bakante ka na panasbih ka. Udi na pagistighfar ka. Udi na panambayang ka sa sunat. Ya sia muntul sa bitiala tanu na wa nabta'idu anil malahi al-lailiyah. Tangkan tanu pan i manga planu na kuntra a niya pakaiped sa uras tanu. Planu na kuntra a niya na ya niya kahanda na endu tanu maulug sa ya mana paganay a makatalipeda tanu su inisugu nu Kadnan. Niya ba a manga planu na kuntra na aden antu na sia pembuaten sa kanu timpu a ketu. Nu angang-angang bu mambi lilin ka kazambayang, tig ka di kazambayang ka paita bu ni ka kena tangkul. Malahi al-lailiyah. Ya mana langun a manga drama ba niya. Na aden antu na kadsabapan a pakatalipeda tanu samba paganay a manggulat, ha. Tig ka sakali aku zambayang ka paita bu ni. Na ulian nin na was-suhurat. Niya mana suhurat, niya ba di kapegkatugan. Sa aden antu na kapendiaga sa langun a pendiagan na pakaangga sia kanu katadem sa kanu Kadnan. Na su Rasul sallallahu alaihi wasallam, enu ba i kanina panduan sia kanu adabun naum. Ya panduan nu Rasulullah tig nin, an-naumu mubakkiran. Su ulipen nu Allah na ya panduan nu Rasulullah na kasambut temulug. Endaw i kapasad nin zambayang sa Isa na temulug sekanin. Ngin mambi labas nin. Sabap sa nakasambut temulug a stress pan a makageram na makazunat pan sekanin, makatahajjud. Tu ba i panduan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sia kanu adab. Na amengka ya nengka katulug i alaw na aden antu na gayus nin su subu ka di ka makageram. Kagina nakasambut temulug. Na sia sa katulug ba niya, bitialan tanu sa pairu i katulug a inisugu nu agama enggu inisapal nu agama. Ya inisugu na an-naumu mubakkiran. Sambut i katulug. Ya menem inisapal a katulug na katulug a tegeb i taw. Kagina niya ba a katulug a tegeb ba niya katulug a taw sa naraka jahannam, wal iyadzu billah. Na di bu pepila-pila aden antu tig nin niya ba i kapia na ginawa ku man. Ugaid na piyangi den i kapia na ginawa nengka, pagali ku. Amengka ya nengka gaingan i katulug a taw sa naraka na lindungan sa kanu Allah Ta'ala. Basi magaga pan sa ittaqir. Kagina sia sa kanu Nabi Muhammad, na temulug sekanin sa taqir, ya nin bagunan na 5 nin amengka da unan. Taqir sekanin sia kanu tambal sa kawan. Na uli na taqir sa tambal sa liwa. Ka tegeb antu iniwasan nu Nabi a katulug i tegeb kagina katulug a taw sa naraka. Na ped pan a tig nin a pamakaangga sa uras na istima'ul aghani. Kapamakikineg Na nia nin maana nia ba manga makataku-takutan amengka makineg ta. Makataku-takutan amengka makineg ta. Ka aden antu na apia endaw kanu upama sinenggan den i tangila. Sinenggan den i tangila na sa aden antu makataku-taku ka mambu. Na nia ba na ped ba nia. Aya nin maana pakaangga sia kanu katadem sa kanu Allah Ta'ala. Kagina ya nengka gasupport na pamikilan antu a ebpun sa setan ka entu ba i ungay nin sa leka, katangkan ka su panduan nu agama. Katangkan ka su kasuguan nu Allah. Na wa musyahadatu baramijit tilfaz. Nia pan ped a pakaangga na musyahadat baramijit tilfaz. Kapendiaga sa manga mapia ba nia a salita. Nagka sa pamun nia pakaangga sa leka. Anga-anga ka bun a nia nengka gatagak su sambayang a iniparibat nu Kadnan sa leka. Nia ba i sabap a nia nin maana kinaaden nu Allah Ta'ala sa lekita na endu ta masimba sa leka. Na la hadha minal khusran. La budda an yus'ala lana amama Allah. Namba tig nin na ped den benal tig nin a kalugian tanu. Pedsagad su uras. Na di tanu ganggunan sia kanu panduan nu agama. Ka lu tanu ganggunan kanu ipedsapal nu agama. Na nia nin maana kalugian benal tig nin lu sa hadapan sa kanu Allah. Na namba tig nin la budda an yus'ala lana amama Allah. Ipagidsa nu Allah Ta'ala sa leka su faraghaka qabla shughlika. Endaw nengka inusal su kalenduan nu uras nengka bakante. Ngintu sia nengka inusal sa tadem sa laki atawa ka sia nengka inusal sa ipedsapal ku na bagusan. Na nia na lindungan tanu manga pagali ku kanu Allah. Aden antu na ya nu kapegkagedam na masakit i kapembitiala ku nia. Ugaid na langun a gamut a masakit. Dikena da entain a taw a pedtalun ta, ugaid na patadem kanu langun nu pagali a nia nin maana ya nin pamun claim sa ginawa nin i pagagama pamun sa agama. Ya nin pamun claim sa ginawa nin i Muslim pamun sekanin. Kagina uras ba nia na sia kanu ped a kinadtalu na bulawan i uras a nia atawa ka uyag-uyag i uras a nia a pedsagad sa lekita a kailang. Nia nin maana di ta ganggunan. Na li'annahu min dhiya'il waqti wal ajr. Su kapegkailang nu uras sa di ganggunan sia kanu dait a papedtagan. Na nia pagan-paganay dhiya'ul ajr. Kailang sa leka su balas a ipanggay nu Allah Ta'ala sa leka kagina di nengka ganggunan. Enggu kailang bun sa leka su uras nengka. Sabap sa da nengka kanggunai kanu mapia. Wa yakunun nadamatul kubra. Ngin i ulian? Lu sa gay a mauli na sendita masela bun. Sabap sa kagina sinemagad su uras nengka na da nengka kanggunai. Al waqtu kadh-dhahab, idha lam tuqta' qata'aka. Su sia kanu ped a kinadtalu nu manga masela i kinagkataw nin, na uras a nia tig nin na pedsagad a bulawan, na amengka nia nin maana di nengka kanggunan, nia nin maana pedsagad den sa da nengka kanggunai. Na wa yakunun nadamatul kubra baina yadayillahi jalla wa ala. Nia nin ulian na sendita masela. Na ya den pinakamapia, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, a kadsendit a taw. Na nia nin maana makadsendit ka sa upama nin na nalimbang ka na makadsendit ka sa makadtawbat ka. Na ya den tig nin mawag a benal a kadsendit na nadamatul akhirah. Lu ka makadsendit sa gay a mauli, da den pembawayan nengka, upama na sia sa kanigu sa nalugi ka, di ka makanigu sa upama ka da den pembalinganan, da den pagatrasan. Tembu antu su manga kapir. Na nia ba nabita nia ba Suratun Naba, sabap sa kanu kapegkailay nilan sa kanu kapasang u siksa. Tig nin, wa yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaba. Sabap kanu kapasang u siksa kanu manga taw antu a da palitiaya. Na ya tig nin madtalu nu manga kapir, na ya ku den temun tig nin imbaluy aku na alibubuk ka namba i siksa. Na sabap na entu ba a kinadsendit a di den makangguna kagina da den pagatrasan. Na ya pinakamapia a kadsendit na ya nin maana kadsendit a makapagumbaya ta pamun. Pagka aden pamun a sama kanu manga lawas tanu a manga mapia. Su kapamikil tanu a manga mapia, ipamakut tanu den sa tadem, simba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sia tanu den sa ikalima. Al-hayatu qablal maut. Su uyag-uyag u taw sa unan a di pan pembantay. Kapatay ba nia. Na amengka sia kanu upaman nu manga lukes tanu, na belis pan i ulan sa atep. Ngin maana? Di nin kapegkaguyan a taw i kapatay. Sia kanu timpu nu Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, aden a isa a mama a mimbisita kani Sulaiman. Su kinambisita nin kani Sulaiman alaihissalam, na tana-tana aden menem nakauma a sakataw a bisita. Na nakaidsa su nauna. Tig i Nabi Allah Sulaiman, tig-an a nia ba mama nia pakauma a pedtulikan aku nia. Tig u Nabi Allah Sulaiman, di nengka tig-in katawan? Tig-in di. Tig-in namba si Malakal Maut. Guna kagileki su mama. Tig-in Nabi Allah Sulaiman, tabia ka katelangan aku nin ka pedtulikan aku nia. Na saguna tig-in na sabap sa amengka namba si Malakal Maut na pangilaya aku nengka sa ukit sa makapaguy aku. Na tana-tana su kinauma nu Malakal Maut, entu ba, basta nagilekan su mama. Ka entu ba i pedtulikan ni Malakal Maut. Ulian nin na minuna si Malakal Maut. Guna makalikud si Malakal Maut, tig-in papaguy aku nengka sa kapakaminawa. Pangilay ka den tig-in kanu langun nu gandatuan ka pinakamengka sa den sa langun. Na sambul i pinapagedam i Nabi Allah Sulaiman sa kanu entu ba a mama. Guna nin papaguy, na lu na nakabawan sa India. Endaw i kinauma nin sa India na ya nin bun nauman si Malakal Maut. Guna nin me, tig-in ngintu seka su bisita ni Sulaiman, tig-in saki. Tig-in entu ba tig-in a timpu na nauma den tig-in i kakua ku sa nyawa nengka. Ugaid tig-in na su lugel a pegkuyan ku na dikena. Kagina nia ba kapatay ba nia manga pagali ku, na apia ngin i kapaguy na di kapaguy. Amengka matimu den i ikaisa na lugel. Na nia nin maana nauma su kakua ni Malakal Maut sa nyawa. Matimu den su lugel. Apia ngin menem i kinauma nin u dikena pan su lugel a pegkuyan, na maapas pan i makaapas ka lugel. Na sabap lu, na entu ba tig-in a timpu tig i Malakal Maut a nauma den i kapegkua ku sa nyawa. Ugaid tig-in na dikena lugel i pegkuyan ku ka sia ba sa pipawangan. Ka ba tembu nia aden a taw a amengka aden taw mauma den su bagi. Na aden taw apia ngin den na mamagay sa bu den muli. Kena ka bagapasad ini di karapatan mambu su pasad. Ngin maana, endaw i kauma nin maut, itunan ni Malakal Maut den su ngin maana kakua nin sa nyawa. Saguna tig-in na kuan ku den tig-in i nyawa. Kagina tig-in nia den su lugel. Maisa i lugel, enggu ngin maana kapedan ta na lutun. Apia ngin menem i kinaped a lutun ka dikena pan su lugel nin, di pan makua. Na enggu sabap, sabap. Ikatelu a sabap. Kagina langun a manggula na apia ngin na aden sabap. Da ba ganga disgrasya ba di. Atawa mayuru ba, tumbe ini ganaten sa Kadnan na ipatay. Na lu bun ba lugel. Na sabap lu manga pagali ku sia kanu agama, ya tanu sia point na paganay na kapatay a di kaped. Ikadua kapatay, na da den kabelis-belis peuan sa atep, na mukit ka den sa kapatay. Na su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ngin i panduan. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya nin nabisia sa hadis. Tig-in, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min salas." Amengka tig-in matay den su tupu ni Adam, sekitanu ba nia, na matebped den tig-in su langun nu galebek-in. Apia ngin i kapunu na langku nin upama nin ka aden langku. Apia ngin i kakawasa nin upama nin kakawasa. Langun na galebek-in na katebped tanan sa lekanin. Telu timan bu i di matebped sa taw. Paganay na sadaqatun jariyah. Nia ba i di matebped amengka matay i taw. Ikadua na ilmun yuntafi'u bihi. Su ilmu a nakapamandu nin, a nangguna nu napamandu. Aya den ikatelu na waladun salihin yad'u lahu. Su wata a ya nin maana na tarbiya sia kanu agama. Antu ba a wata na uman den sekanin sambayang sa uman gay. Na ya nin maana makapangeni-ngeni sa lukes. Uman nin den batian i Rabbighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kadnan ku, tig nin, na ampun ka su dusa nu dua mimbata sa laki. Ampun ka su dusa ku endu su dusa nu dua mimbata sa laki. Ikalimu nengka su dua a lukes ku sa mana kakalimu nin sa kay mana kinatugan nin sa laki sa timpu manot aku. Manga pagali ku sia. Upama nin bu ka gapamikil u entain a wata i aden antu na ya nin maana atuan nin i lukes. Na nia ba na di den a benal kapakay sa wata i matu sa lukes. Ka upama nin bu ka pegkuintan tanu i ganggula nu ina. Ina a nia na endaw den i kinagaling nin sa leka na pagan-paganay na salim den i kakan nin. Mawag den a benal i kakan nin. Di mapia. Guna kanu mana pegkasiaran sia kanu tian nin. Na maugat a benal i magedam nin sia kanu manga ginawa. Na guna kani menem i pembata na ngin bu masakit i da nin magedam, ka tu i kabasa nu manga kalukesan tanu. Nu nagkawala i dunia makawala nin sabap sa kanu kasakit nu kinagemaw. Na amengka ya nengka ibabaloy i atuan i lukes, na di mapia. Di mapia. Kagina uququl walidain ba nia kaatu sa lukes. Na dikena nia bu matu sa lukes i nia nin maana na nia pinakamanaut a kaatu sa lukes ta pamagakan ta i lukes. Ka manga masela i nan i panugiangen ka i lukes. Mapanudtul tanu si Alqamah. Si Alqamah na isa sekanin a manguda a tibayusian sa kanu ina. Guna makagkaluma si Alqamah, na dikena bun nasalin i kalimu nin sa kani ina nin, ugaid na sabap sa kagina dua den i pedtekapan. Na ngin i nanggula ni Alqamah, nanggula ni ina nin? Tig nin, tabia ka midsali, upama mana nagedam nin na nasalin su gayaman nin sa kanu wata nin. Na ngin i migkatabu sa perugia i ginawa nin? Guna sekanin pendalu. Ka nakadalu si Alqamah. Su kinadalu nin ba antu na tu ba i pesanan tanu sia kanu kibasa nu sekitanu, na maya dinemeken sa ikam. Tidtu a napasangan. Guna makauma kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam intu ba a tudtulan, tudtulan sa kani Alqamah. Nakauma kanu Rasulullah, tig nin si Alqamah na ya nin di tig nin kapedsakaratal maut. Na aden pageletan nin sa kani ina nin. Pangenin nu si ina nin. Ka ngin mana pangenin nu sa nila ka namba i nin kapegkapatay. Ulian nin na guna pangilaya si ina nin tig nin da bun pageletan, inunta aden uman tu pero minetik sa pusu. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ililan ka tig nin. Tig nin da bun man. Inunta aden uman tu pero gena. Pero ba bun a kinatik u pusung u lukes. Tembu di bun a pakay bagantu ni. Ka entu ka jawapan a ya nin maana di pepatay si Alqamah. Na ulian nin, tig u Rasul, sinaiwa nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig nin amengka di nengka den lilan i wata nengka a nia. Na ngin mana temu ni tutungen si Alqamah ka endu di ke saiwa bun intu. Kena bun intu benal. Ulian nin, guna su pegkaleg den su apuy, na pegkuan den si Alqamah ka pedsaiwa den si ina nin. Ulian nin na nakalalis si ina nin. Sa tig nin, di nu den tig nin pedsan sa apuy anan ka ilila ku den a benal, sa da a benal tig nin latag i ginawa ku. Na endaw i kinapasad nin santu ba, talu. Na si Alqamah kanu timpu a da pan madtalu ni ina nin antu ba na piya i kapasabut lun sa untul ka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, di nin muntul. Ugaid na endaw i kinadtalu ni ina nin sa ya nin maana, ilila ku den ka da den a benal latag i ginawa ku. Na endaw i kinapasad nin talu antu ba, na nakauntul sekanin sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sabap na tu man i kinatalus a kinapatay. Na nia ba i pagapasen tanu nia sa kapatay tanu na ngin man a aya lasa muntul tanu na su dua kalimatus shahada. Kagina pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Entain i taw a ya den lasa muntul nin su dua kalimatus shahada, ya nin maana pasurgan nu Allahu Ta'ala entu ba a taw. Na nia ba i muntul sa nikahanda tanu sa kinambitiala tanu sia, ya nin maana langun na nia ba nambitiala tanu na panggunan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu tanan. Pangeni-ngenin tanu kanu Allahu Ta'ala, endaw i nambitiala tanu sia makangguna, na panggunan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Endaw menem sia nia tanu kangan i di tanu katalutup, na pangeni-ngenin tanu kanu Allahu Ta'ala i nia nin maana ipatalutup nin sa lekitanu, itangka tanu sia kanu ginawa tanu su langun nu manga makaangga. Kagina dunia ba nia na lahu. Nia maana lahu, na makaangga den tanan i dalem nin. Na angan-angan ka ba ka akahanda. Ka aden tudtul, kagina dunia ba nia na pamagagawa na migkataw ini. Migkataw, da gkataw, kawasa. Na pegkuya-kuya. Aden isa a babay a manisa na benal. Panguntul na ka masiken den belas. Isa a babay a manisa na benal. Na aden a kalini lun, sia sa lekita maya labor, makaw na manguda u ba miskina a mama. Migcomplain sekanin, lu kani kawasa tig nin, tabangi aku tig nin ka aden tig nin kalinian ku bun a pangaluma a babay a manisa gia. Guna menu aden tamuk nin. Tig nin di nengka dait na saki dait nin den. Ka seka da tamuk nengka, di nengka magaga mangaluma. Na nakuanan den menem si miskina. Tig nin maya bu sa nitaw a miskina na agawa na ped. Uka lumibang kanu kamal. Datu. Pidtalu nin i problema nin. Tig u datu di nengka dait, saki dait den. Na ulian na lumibang kanu migkataw. Na maitu bun ba i uman tig nin saki dait den. Kagina kami guna man sa gipanu ba i kapagagawan. Na kagina kami tinanggan ku sekanu sa examen. Nia nin maana nia a gay na sia kanu tanan. Ka enggan ku sekanu sa nia nin maana pagkuyan ku sekanu. Guna nin ba pagkuya, si kawasa, si migkataw, si miskina, si datu, pat ka klasi. Guna nin pembetad sa kuyan, lu sa kanu lumpa kanu kuyan, na nia nin maana kinalutan. Na si miskina na nia mambu. Assalamu alaikum. Si miskina na nia, na linemag. Kagina miskina. Na ulian na guna mauma su timpu bu antu a kapagkuya. Na nia pinggula nu babay antu na kinamalut sekanin. Na su kalut antu na tu ba i lumpa, tu ba i inubay nin kanu lumpa. Na ulian nin na guna pagkuya pat ka klasi nin. Miskina, datu, kawasa, enggu anu bu antu kapat. Guna silan pagkuya. Na guna makauma sa lumpa na isa bu i kinatipulian kanu kalut. Na maya ba i upama na dunia. Dunia nia na ped a upama na inupama sa babay a manisa na. Pamagagawan. Nu angan-angan ta bu na kaakan ta na dunia, pidtalu nu Allah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Makaaka ini. Na ya tanu pelindungan sa kanu Allah, di tanu kaakan nu dunia tanu, kapengganatan tanu bu nia. Ya tidtu uyag-uyag tanu, uyag-uyag sa akhirat. Ped pan upama sa dunia nia. Na mana bu upama nu lagat a inisumbuk nengka i lima nengka kanu lagat na sumakuan ka ig a perugel, tu ba mana upama na uyag-uyag sa dunia. Na ngintu tig u Rasulullah ka ipelabi nengka i perugel antu kanu lagat a uyag-uyag nengka sa akhirat? Na sabap lu, na lindungen tanu kanu Allah i ngin mana langun na manga inisabap ba na kadsabapan a maangga tanu dunia tanu, pangeni-ngenin tanu kanu Allahu Ta'ala i nambitiala tanu na makangguna sa lekitanu tanan, basan kanu nu Allahu Ta'ala sa dikena nia nin mana i kinambitiala tanu sa manga masakit a nia aden ten a pedtalun ta, ugaid na pedtalun tanu su bantang, kagina papupukasan tanu, ka maitu sa bitiala tanu kagina lu sa yaumul qiyamah, na su upama na su aden pakanaraka, Na dumawa bun sa tig nin si ustadz ba na nin na pidsalimbut aku nin. Dikena bun pidsalimbut, ungin. Na nia man tig nin pas a kinasalimbut nengka saki da nengka kadtalu saki bantang inunta saki nakatulun. Na nia ba i kapedtalu tanu sa bantang da entain a taw a ibpamaba tanu, balasan kanu nu Allahu Ta'ala. Sia bu den taman, akhukum fillah, Abu Salman, wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.